aham. West Karbi Anglong District team pensi nelitum vanglo. West Karbi Anglong District Congress Committee a-team pensi nelitum vanglo. Dak Tapat lo, seta Phelangpi apam alongsi nelitum non dolo. Lasi ladak Phelangpi apam alongsi chu tarik 26, Vosik achiklo tarik 26 dak Chomang atum pen dak kache-ap mate asap kache-ap pine lahai adim lo, non nelitum daksi dolo. Lasi non ladak nelitum kipu angtung abang lahelo, je ladak abang adim me-o. Lasi ladak Chomang atum same kaike seta ahoi mane nangkepet nangkaparloji, laso alongle nangcherai aphan kaita latum mek jang ekthe, no jang ekthe. Lasi nelitum kipu kangtung abang lahelo, pamot ta neli pulo, pen kai same neli pu ba nelitum lason kaike same mathalo je Congress ahin pen abangke dak 1 inchi same nelitum abangke longle abang pekpelo. Pen pek thekthelo, lapen 1951, laso 13 April, jitu central a-government atum pen laso dak ilitum kesik tang laso ahoi adui abang la thir nangpo, lapen give and take a-policy nelitum kroikre, pen kroi thekthe. Lapen nanglitum BJP asorkar atum non ketheklong ateng pute lihita jorchom, lihita jorchom lason, lasi non nelitum kethekthulong bate rat atum pen nelitum chingki chethan pamo nelitum rongso rongbot along same ladak ahoi la aning kaphere aning aphon dokok, lasi nelitum rong rup atum aphan same rat atum aphan nelitum chingki chethanlo. Lasi alanglitum ta ko-anlo kachechakpo. Alangtum dak kedo arat atum detlo ma je adui ahoi apharman karjap nangji ke. Sorkar kedo nangji at bade sorkar atum Karbi Anglong asorkar, Assam asorkar, bate Union Government atum same adaito ave ma ladak. Jo lasonsi aning kipung abang nelitum arjulonglo. Lasi lason nangpetchom, honane jorchom, honane give and take pu ma compromise undet, lason lok pulo tangte alanglitum abang ta lasonsi rat atum ta puronglo, je lagile te Meghalaya along nelitum dodun kokji. Meghalaya atum nang Meghalaya merger, jo lasonsi NH ta nangjorchom, nangjorchom pulote nelitum Meghalaya alongsi dodun nangbompo. Jo lason a-comment si rat atum sa purong non abangke. Lasi nanglitum sorkar, nanglitum arideng si do, BJP arideng si do, lasi non het tame neli ako non puthu choningri thu le thotlo, kejutsi je Karbi Anglong Autonomous Council ta nangtum BJP a-government si dolo, state government ta nangtum BJP si dolo, central ta nangtum si dolo apot, laso Meghalaya lapen Karbi Anglong, mate inter state laso boundary abangke pathir thek nangpo. Lahelo, lasi choningri thu le thotlo, nanglitum aphan sodak pen choningri abang lahelo, laso adui ahoi abang nanglitum cherai thek nangpo, pen development abangke dak adui ahoi a-side non ke nampi lok, jat tovar ta ave, hem ta ave, jat ta ave, seta nanglitum abangke poisa abangke mass joining amen pen ke non kedamtang an ta ko-an an a-crore ne nanglitum a-lakh ne pa-ik. Ta lahai a-development adui ahoi along ke development keklem aphan abang nanglitum abangke mathasi matha thepin. Ingnut nut aphan 10,000 lone, 20,000 lone kepipi laso mass joining ahut abangke. Pandal ta ko-an an a-crore ne nanglitum laso pandal mass joining amen pen nanglitum kakhoros. Seta Karbi Anglong adui ahoi alam chemathathe, Karbi Anglong kesung ke rat atum kesung keboi alam nanglitum mathathedet, mathakrang. Nanglitum abangke nanglitum apok ingkranglo, ma rat atum aphan abang panungkup. Jo lasonsi nelitum ahin pen nangthekdunlong, mate rat atum sitame lasonsi kepho abangke nelitum theklonglo. Lasi sodak pen choningrilo, je nanglitum prapjin pen, prapjin pen laso adui ahoi jitu a-pillar labang nanglitum repairing on, lapen ladak Phelangpi apam, Tapat Phelangpi apam along nanglitum central kopine army a-training a-camp pusitame, mate CRPF training camp pusitame nanglitum stable ladak bidet nangpo, ladak lote isi a-solution vangpo, mate isi rat atum kaphere pon, laso ta aning ta avedetpo, anparke hopu pen nangkepetji, mate nangke Chomang atum sitame lapu nangkatengkhengji pusitame ajakong chelonglelo. Lasi neli sodak pen nanglitum aphan choningri padi krimlo, pini dak Tapat Phelangpi apam along pensi nelitum dak kadokave chetong-etlo, rat atum sitame chetong-etlo, lasi dak nanglitum aphan choningri thu le thotlo. Lapen pa puji. Lahelo, lasi rat atum aning ke-oi abang lahelo je CM pu abangke Alanglitum abangke Karbi Anglong CEM pusitame matro amethang homosti, suppose Bithung, Bithung an develop chot puke Karbi Anglong CEM akam kali, mate emethang methang homosti an chedam chot pu abangke lake EM akam kali. Lake EM pulo tangte Karbi Anglong 26 laso homosti along ta a-EM lo, CEM sitame labang 26 homosti along ta a-CEM lo. Lasi ahok lo, mo rat atum kipu abang lahelo, CEM ke kecho ningkan ko-an one dolo, chethang klonglo, ingtang-olo pusi pu, sitame ladak rat atum abangke arje ta theklonglelang pusi nelitum athengno abangke nangpudundaklo, labangke ahok lo labangke. Whole 1951, 13 April ahut pensi laso ahoi abangke kedotanglo. Lasi laso ahoi ateng pen nelitum 1 inchi ta nelitum abangke pekpelo, lapen ke nelitum abangke lasi pulo je kaita laso give and take laso policy, laso give and take a-policy aphan abangsi jasemet ardi pirong la BJP a-government atum ke. Lasi nelitum abangke lahelo je Karbi Anglong abang ahoi jasemet dak pini nanghumrilo, Tapat Langkeroi, lapar ke lapu abangke Mukro rong achitim alongsi ahoi dolo, lapen ke lake Langroi suding si ahoi lo, Langkeroi pu aroi lo, labangke lake Langkeroi aroi lo, lasi natural boundary, lasi la natural boundary along ke nangpar longlelo. Lasi pu abangke Sasuma alongsi dolo, lapar ke pu abangke Tapat lo pen Mukro, laso arong achitim alongsi dolo. Lasi laso ahoi abangke non nelitum le thik vongvong pu kali. Non nelitum lo le thik vongvong pu kali, lake aphrang pen chethan lomu pen ta 1951, 13 April. Laso Union Government atum kesik tang lapen Karbi Anglong atum aphan nangtum ahoi ke lahelo dei. Lasi laso ahoi atengsi nelitum abangke donangpo, lapen laso ahoi abangke nelitum abangke, nelitum ke 1 inchi ta nelitum ke papi phelo, lapen laso atengsi dothipji aphansi nelitum Congress abangke kaike sitame nelitum abangke arjap thiplo. Ho nanglitum Guwahati a-side nanglitum give and take pu ma chipidet nelitum chinine. Nanglitum pi aling pinon, seta dak Karbi Anglong alongle abangke, dak ke nang encroach longlelo, ladak abangke nelitum abangke West Karbi Anglong District Congress ahin pen abangke dak thiplo, pu thiplo, lapen laso ahoi adui alamthe aputhak ke politicalize kori-i nangne. Mane issue van-i nangne. Both a-government sitame pu Meghalaya government atum asa choningrilo, Meghalaya asor aphan choningrilo, je election nanglelo pulote ahoi pu pet nang, Block 1, Block 2 pet longji, yo laso a-issue abangke van nangne, lapen ke pu BJP atum sitame je laso ahoi, laso adui abangke kai atengsi dothipji, lapen political issue en-i nangne. Lasi neli nanglitum aphan, nangli sodak pen neli nanglitum aphan choningrilo, je Karbi Anglong, Team Karbi Anglong. Non Team Karbi Anglong pusitame nanglitum sorkar charilo, council, parke dak Karbi Anglong along sitame nanglitum BJP asorkar, parke Assam along sitame Himanta mate BJP asorkar, central along sitame BJP asorkar. Seta laso adui ahoi aputhak non anta pathir thip pen nanglitum chelang thekthe. Adui ahoi nanglitum pathir thekthe pulote nanglitum ke failure lo, nanglitum BJP a-government atumsi failure lo lake. Athe nanglitum longthom thom central, state, council ta nanglitum jongsi cheraidet aphi ta nanglitum jongsi adui ahoi chelang thekthe, adui ahoi pathir thekthe pulote nanglitum sorkar kedosi nanglitumsi chokchepinlo lake. Nanglitum asi a-BJP asorkar atumsi chokchedetlo. Lasi neli pini dak Tapat Langkeroi along la pillar along masi nelitum pini vanglo. Team nelitum ta la West Karbi Anglong District Congress team pen mohila atum sitame nangdunlo, block atum ta nangdunlo, lasi nelitum pini dak nanghumri aphansi nelitum vanglo. Lapen laso atengsi thirthip nangpo nelitum dak pudaklo. Kalilo, lasi nelitum non pulo ke non kachari bom asorkar atum laso adui ahoi, laso pillar abangke latum nanghumri, non nelitum ningje nanghumri thek pulote alanglitum nangkahumri dun, nangkahumri apor pi pulo avedetpo. Lasi nanghumrisi laso pillar abangke alanglitum nangchelangsi dak meramuti abang sitame alanglitum kapathiri aphan meramuti mate repairing sitame alanglitum nangcheklem nangji ladak. Nelitum ta dak Tapat Langkeroi along pini kadokave chingrum pen nelitum vanglo. Alanglitum gari motor do, tangka maha do, alanglitum pi pulo vang un-edetpo. Matro CM ba EM, MP, MLA, EM mate akethe keding anta cho nangji pu ma cho varet, cho varet, cho varet aphan chot kali, kecho aphan kali. Lake development keklem nangji aphan, ahoi ahoi pen chenglok rat aphan kesung keboi, laso kelangji aphansi laso a-government abang ke chari nangji. Kecho ma kecho, kecho ma kecho, chole ile, chole meyang le, laso aphan le arpu kepek kali rat atum ke. Alanglitum aphan kapehai abang ke adui ahoi pen chenglok Karbi Anglong arat akesung, labangso kesung aphan kapejokji aphansi alanglitum aphanta arpu kipi pen ka-elect. Lasi non abang ke, non ketheklong ateng pute alanglitum all totally mane failure. Lasi next abang ke alanglitum aphan ke rat atum ta ingvai avelo lake. Thekdaklo non, ingvai si ingvai avelo lake. যিটো নেকি যোৱা মাহত 26 তাৰিখে যিটো ইয়াত ঘটনা হ'ল, মেঘালয় আহি পেলাই যিটো নেকি ইয়াত মানে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত সোমাই যিটো মানে ইয়াতে গছৰ পুলি, চন্দন পুলি যিবিলাক লগাইছিলে, এইবিলাক তেওঁলোকে কাটি কুটি এটা বিশৃংখলতাৰ সৃষ্টি কৰিলে। এই জেগাত আমি উপস্থিত হৈছোঁ আৰু এই জেগাটোত উপস্থিত হোৱাৰ লগে লগে এটা অনুভৱ হৈছে, ইয়াত নিশ্চয় কোনোবা আদানী আম্বানীক অকুপাইড কৰিবৰ কাৰণে এই প্ৰচেষ্টাটো চলাইছে। ইয়াক ব্যক্তিগত খণ্ডলৈ এইটো মানে বস্তুটো আমি দেখা নাই, ইয়াতে কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহে যে এইটো অকুপাইড কৰিব, এইটো নিশ্চয় কোনোবা উচ্চ শ্ৰেণীৰ মানুহে ইয়াত এইটো চেষ্টা কৰিব বিচাৰিছে। সেইকাৰণে আমি আহ্বান কৰিব বিচাৰিছোঁ, এই জেগাটোত আচলতে এটা সুন্দৰ পৰিৱেশ আছে। মেঘালয় আৰু আছামৰ এইটো বৰ্ডাৰ এৰিয়া আৰু সম্পূৰ্ণ এটা মাটিৰ টিলাৰ মাজত সংযুক্ত হৈ আছে, সুন্দৰ মানে চাবলগীয়া এটা বিচিত্ৰময় এটা সৌন্দৰ্য পৰিৱেশ। সেইকাৰণে ইয়াত অন্তত ইণ্ডিয়া আৰ্মি নিচিনা এটা ইয়াত ট্ৰেইনিং চেণ্টাৰ এটা হ'ব লাগে, বা নহয় ইয়াত উচ্চ স্থানৰ এটা কিবা এটা ৰক্ষণাবেক্ষণ দিবৰ পৰা এটা স্থায়ী এটা সমাধান উলিয়ালে এইটো নিশ্চয় এটা ভাল হ'ব। সেইকাৰণে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ, যদি এই বস্তুটো হয়, তেনেহ'লে মেঘালয় আৰু কাৰ্বি আংলং কোনোদিন এই সমস্যাটো দেখা নিদিব পাৰে বুলি আমি ধাৰণা কৰিছোঁ। সেইকাৰণে ইয়াত যথেষ্ট আছাম গভৰ্ণমেণ্টে হওক, ইণ্ডিয়া গভৰ্ণমেণ্টে হওক, কৰিবলগীয়া ইয়াত যথেষ্ট কাম আছে। ইয়াত যিটো নেকি মেঘালয় আৰু যিটো নেকি আছামৰ যিটো বৰ্ডাৰ, এই বৰ্ডাৰটো পাৰ্মানেণ্টলি চিল হ'ব লাগে। ইয়াতে যিটো দেখিছোঁ, ইয়াত মানে সেই 1951ত যিটো কৰি থৈ গ'ল, তাৰ পাছত আৰু এইটো তেনেকৈ স্থায়ী এখন মানে এটা সীমা নিৰ্ধাৰণ হোৱা নাই, সেইকাৰণে স্থায়ী সীমা এটা বিচাৰিছোঁ। আৰু যি আমি অলপ আগতে এটা জেগাত চাই আহিছোঁ, এইটো মানে যিটো পিলাৰ বনাইছিলে 1951ত, এইটো অলপ মানে হিলি গৈছে। এইটো পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যন এটা আনিব লাগে, তাত এটা প্লাষ্টাৰ চালাষ্টাৰ কৰি এটা সুন্দৰ পৰিৱেশৰ এটা সৃষ্টি কৰিব লাগে, যাতে মানুহৰ চকুত জিলিকি উঠে। এইটো আছাম আৰু এইটো মেঘালয়, এটা সীমা বুলি এটা ধাৰণা হ'ব লাগে। এতিয়া জংঘল জংঘল হৈ এই পিলাৰটো এটা মানে বিধ্বস্ত হ'বলৈ গৈ আছে। সেইকাৰণে মই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ, আজি এই জেগাত উপস্থিত হোৱাৰ লগে লগে আহি থকাৰ দিনত ইয়াত এই ব্যৱস্থাবিলাক নকৰিলে আমাৰ থকাৰ এটা সমস্যা এটা দেখা দিব। যিটো নেকি যোৱা মাহত 26 তাৰিখে যিটো ইয়াত ঘটনা হ'ল, মেঘালয় আহি পেলাই যিটো নেকি ইয়াত মানে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত সোমাই যিটো মানে ইয়াতে গছৰ পুলি, চন্দন পুলি যিবিলাক লগাইছিলে, এইবিলাক তেওঁলোকে কাটি কুটি এটা বিশৃংখলতাৰ সৃষ্টি কৰিলে। এই জেগাত আমি উপস্থিত হৈছোঁ আৰু এই জেগাটোত উপস্থিত হোৱাৰ লগে লগে এটা অনুভৱ হৈছে, ইয়াত নিশ্চয় কোনোবা আদানী আম্বানীক অকুপাইড কৰিবৰ কাৰণে এই প্ৰচেষ্টাটো চলাইছে। ইয়াত ব্যক্তিগত খণ্ডলৈ এইটো মানে বস্তুটো আমি দেখা নাই, ইয়াতে কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহে যে এইটো অকুপাইড কৰিব, এইটো নিশ্চয় কোনোবা উচ্চ শ্ৰেণীৰ মানুহে ইয়াত এইটো চেষ্টা কৰিব বিচাৰিছে। সেইকাৰণে আমি আহ্বান কৰিব বিচাৰিছোঁ, এই জেগাটোত আচলতে এটা সুন্দৰ পৰিৱেশ আছে। মেঘালয় আৰু আছামৰ এইটো বৰ্ডাৰ এৰিয়া আৰু সম্পূৰ্ণ এটা মাটিৰ টিলাৰ মাজত সংযুক্ত হৈ আছে, সুন্দৰ মানে চাবলগীয়া এটা বিচিত্ৰময় এটা সৌন্দৰ্য পৰিৱেশ। সেইকাৰণে ইয়াত অন্তত ইণ্ডিয়া আৰ্মি নিচিনা এটা ইয়াত ট্ৰেইনিং চেণ্টাৰ এটা হ'ব লাগে, বা নহয় ইয়াত উচ্চ স্থানৰ এটা কিবা এটা ৰক্ষণাবেক্ষণ দিবৰ পৰা এটা স্থায়ী এটা সমাধান উলিয়ালে এইটো নিশ্চয় এটা ভাল হ'ব। সেইকাৰণে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ, যদি এই বস্তুটো হয়, তেনেহ'লে মেঘালয় আৰু কাৰ্বি আংলং কোনোদিন এই সমস্যাটো দেখা নিদিব পাৰে বুলি আমি ধাৰণা কৰিছোঁ। সেইকাৰণে ইয়াত যথেষ্ট আছাম গভৰ্ণমেণ্টে হওক, ইণ্ডিয়া গভৰ্ণমেণ্টে হওক, কৰিবলগীয়া ইয়াত যথেষ্ট কাম আছে। ইয়াত যিটো নেকি মেঘালয় আৰু যিটো নেকি আছামৰ যিটো বৰ্ডাৰ, এই বৰ্ডাৰটো পাৰ্মানেণ্টলি চিল হ'ব লাগে। ইয়াতে যিটো দেখিছোঁ, ইয়াত মানে সেই 1951ত যিটো কৰি থৈ গ'ল, তাৰ পাছত আৰু এইটো তেনেকৈ স্থায়ী এখন মানে এটা সীমা নিৰ্ধাৰণ হোৱা নাই, সেইকাৰণে স্থায়ী সীমা এটা বিচাৰিছোঁ। আৰু যি হয় আমি অলপ আগতে এটা জেগাত চাই আহিছোঁ, এইটো মানে যিটো পিলাৰ বনাইছিলে 1951ত, এইটো অলপ মানে হিলি গৈছে। এইটো পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যন এটা আনিব লাগে, তাত এটা প্লাষ্টাৰ চালাষ্টাৰ কৰি এটা সুন্দৰ পৰিৱেশৰ এটা সৃষ্টি কৰিব লাগে, যাতে মানুহৰ চকুত জিলিকি উঠে। এইটো আছাম আৰু এইটো মেঘালয় এটা সীমা বুলি এটা ধাৰণা হ'ব লাগে। এতিয়া জংঘল জংঘল হৈ এই পিলাৰটো এটা মানে বিধ্বস্ত হ'বলৈ গৈ আছে। সেইকাৰণে মই অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ, আজি এই জেগাত উপস্থিত হোৱাৰ লগে লগে আহি থকাৰ দিনত ইয়াত এই ব্যৱস্থাবিলাক নকৰিলে আমাৰ থকাৰ এটা সমস্যা এটা দেখা দিব।